Saluton. Mi volas clarigi simbolon 22. Temas pri preĝo kaj relato al Dio aŭ nia relato al la tuta universo. Ni vidas per la ondo ĉi tie estas simbolo de la tuta universo. Kaj meze en la simbolo estas simbolo de unuopa individuo. La triangulo ĉi tie estas simbolo de la individuo. Tiu individuo havas spiritajn kaj fizikan korpon. Kaj la tuta universo. Por Martinus la tuta universo sen fina, sen lima, estas la sama kiel Dio. Dio estas la viva. Cio estas Dio, kaj Dio estas cio. Sed en kristanismo estas tiel, ke estas Dio kaj lia kreaĵo. Sed Martinus pensas, ke cio, kio ekzistas. Cio, cion, kion mi faras al miaj kunestuloj, mi faras al Dio. Sed estas du linioj ĉi tie, kio estas tre interesaj, ĉar tio estas la limo inter la fizika mondo kaj la spirita mondo. Kaj ĉi tie ni havas la mineralan regnon, estas planta regno, estas besta regno, kaj estas la vera homregno. Jesuo estis vera homo, kaj en estonteco ni estos veraj homoj. Ni ter homoj estas ĉi tie en la evoluo, sed ni survojas al perfekteco. Kaj tie estas la vera homregno, kaj estas spiritaj regnoj. Tio estas la regno de saĝo, tio estas la kulmino de la inteligento, kaj en la dia mondo estas kulmino de intuicio, kaj en la beata regno estas kulmino de la memora energio. Kaj la tuta vivo estas rilato inter individuo kaj la tuta universo, kaj do fakte estas parolo inter individuo, unuopa individuo, kaj viva universo au Dio. Kaj tiu komuniko ankaŭ estas la rekta parolo de la vivo. Kaj Martinus rekomendas, ke oni komprenas, ke hazardo ne ekzistas. Ĉiam kiam mi havas sperton, tio estas parolo al mi. Kaj tiu parolo de la vivo povas esti eduka kaj povas esti instrua, sed ankaŭ kelkfoje la parolo de la vivo al mi estas esprimo de amo kaj distro. Kaj la konscio de la unuopa individuo estas ja elektra kampo, sed fakte la tuta universo ankaŭ estas elektra kampo. Do ni estas tre kunligita al la universo, ni estas tre kunligita al Dio. Kaj tio estas la memo, la mio de la individuo, kaj tio estas la mio aŭ la memo de la universo. Kaj do estas malferma kanalo, kaj Martinus pensas, ke la preĝo estas granda donaco al la veraj homoj. Per preĝo oni ne povas ŝanĝi la naturleĝojn, oni ne povas ŝanĝi la sortoleĝon, sed per de preĝo oni povas havi energion, vivforton, eble oni povas ricevi sanigajn fortojn, oni povas havi gvidadon. Se oni havas problemon, oni povas pensi, mi volas trovi la plej bonan solvon, ankaŭ se estas malagrable por mi, kaj se oni preĝas al Dio aŭ al la tuteco, helpu al min, mi volas trovi la solvon, kiu estas la plej bona por la tuteco. Kial do ne la tuteco helpas al mi? Martinus parolas pri scienco de preĝo, kaj do estas kelkaj preĝoj, kiun oni ne povas plenumi. Se mi damaĝas mian ĉirkaŭaĵon, se mi damaĝas la tutecon, tiuj preĝoj ne povas esti plenumitaj. Kaj Martinus pensas, ke estas eble plej grava pri preĝo, ke oni povas kompreni, ke estas tiu komunikado. Kaj finfine Martinus diras, ke la perfekta preĝo fakte nur estas konversacio aŭ kun parolo kun Dio. La vivo fariĝas la plej bona amiko de la unuopa individuo. Dankon.